Ecche January 8 tarik, 2026 Ingreji. 2569 bojor, Buddho bojor soler. Ei January 8 tarik olo jara bujon, porokal bicchej goron, manob jibon pobitro. Bohu punyor phole, hottor bodole manob jibon pherot pai. Siyen jattun se gyanan thai. Dukko te sotru ijebe te mani loi pare. Suk, santi, nirapottagan te mitro ijebe te mani pare. Bhobo songsarot jormo loye, nada manjo ongso bongso gorot, jormo hoite dugor hono sej nei. Sei dukkot sej nei siyen je bujje, bujibar chesta gore. Taratte olode Bonobhante jormo din, subo din. Ar jara nahi sudur budur thali mali, sari ejje sotto sikke, sikke bara, proditto somutpad niti sikke bara, Arjo Ostangik margo ba sil somadhi progga sikke bara, hino dristi, ogyan, banney mon manosik, boj pele nebele, jara ohetu, jara dihetu, jara trihetu, puggol, ohetu sorgot jei no paribe, dihetu sorgot ja, trihetu margo phol tara lab goron. Sannye manjore, hetu bulare, dugottun ajer batte utsaho diye ek lombor, sang beboharik bhabe Changma jador Mohapurush Bonobhante. Ei je utsaho diye, ar dihetu gore nana prokar kujol kormo gurinei guri, sil pale, danor ortho, silor ortho, bhabonar ortho bujine buji, durlob manob jibonor sarthok guribatte je utsaho di, ar ohetu hoite hono otu bobissote tara hetu guri paron kina, tarareyo nana prokar bhobo songsar guri guri heye monusyor otte ei nana prokar danor hoda bujei di jeye Bonobhante. Ei taratte olode ecche din olode pobitro din. Ar jara nahi ei sikkenittun parot thebar san, ei sikkeni jar nahi ruji utpotti noi, hojje herenkal, mono malonyo, mon goja ham gorana, nijore nije udin no pai, bobissote udi pebatte jattun icche nei, tatte olode ecche dinno hono gurutto nei. Also ye also don, sugor habiye sugor habodon, mot heye mot hadon, ecche dinno. Tahole tomattun je sojak lagibo, Bonobhante ortho hi? Grihi jormo naman tar hi nam bekkune jani. Ta ma babor namano bekkune jani. Probojjonne tare Dipankar Bhante hi nam bujei di? Sadhanananda Sramon. Siyeno jani. Sei naman bad dinei di Bonobhante ekka hitte olo. Bonobhante olode desona gotte sunyo, mui nibir gurinei Bonobhante tumi pijor goccho ret 1tar pore. 12tar pore, 1tar pore mui pijor gocchong Bhantettun. Bhante, dukko mukti nirban, tui boiyo hoda hoi. Boi no boile buji no pare, amare boi boi hoite no de. Tar ortho hi? Boi sara dhormo rokka gorana kothin bortoman dinot, amare boi boile pap oi pare. Siyen hi? Ar Biru Bhante dagi bile boi pori no pai. Mor age oyonne onne bile pori no pai. Te moreyo no doi tongor boi poribatte. Aro mui boi porile aro utsaho doi. Siyen hi? Bhante hotte, Buddho somoy moddhe sriti elo, manuj boibo no elo, boiyon no elo, Buddher hoyto protima no elo, sudu Buddho elo. Buddho jiyen hoye siyan, je sune tar monot some, je sune tar monot some, sekke boibo no elo. Ikke sriti shokti nei manjor, hoboyo bhuli jandoi, kormobol bicchej no goro, nana sobdo, nana rong tamaja, loi manuj suk dugot jorito. Senotte tara ikkine hoide boibo dorkar, ate bande boibo dorkar. Te more amare hitte boi poribo ikkine hoide. Siyen hoine bhante uttor dilo de, iyen hono jone bijon no goron. Bono bhante boi poribo hitte no dede, norogot jane boi boi. Te boiyot Buddho dhormogan age. Iyen gocche, ubon gocche, iyen pai, ubon pai, siyen lega age. Hintu boiyot sukko nei. Buddho dhormo, ajol Buddho dhormogan udin no pai boiyot. Boi porinei pori jara nahi bitorko no tulibiya. MA pai, BA pai, nana sikker joggota oba, susil somajot jormo loyon, ma bap dharmik, aju boronga dharmik, je je jadot jormo loye se jatto dharmik, Ponchosilo sikkya, Ottosilo sikkya, tara susikkito oi jeyon do. Sanye sikkito somajottun jodi probojjo oinei jodi tara boi poron, tara hottani no goribiya, tara dole dale bujibiya. Binoy nineni tanatani no goribiya, mua guri nineni gojaguji no goribiya. Bhante do songkipto iye guri hoi diye, mui tomare iye bujei dongotte. Te mul muloni hoi diye bhante, gojaguji no goribiya. Tara bhabona gorile tara dugottun tara hoide nirban jei pari, mukto oba. E toma dokke hoide ama dokke manjo poribarotto nei, nei. Nei sikke joggota, nei dhonor joggota, nei murubbir joggota, nei man sommanor joggota. 84,000 dhormo skondo ekko dibe boi porinei pori te mone gorede birat sela. Ohongkar goribo, sil otto, dan sil bhabona otto, sil somadhi otto, ten progga otto no bujibo, hole bode sela, ejo norogot jade tara bajjo, oddongo guri. Te sonotte hoide Bonobhante hoide girihi jibonot boi pojje, ekko boi polle, omuk boibot se iyan agede, bistarito. Sibe polle akko boiyot degei dibo. Hono bale hoide boi potte potte hoide mor boi pora sej nei. Te probojjo oinei oi, te ei umille mui agonne sonnasigunore se hodani hoi dongotte. Probojjo oinei hotte mui selu. Boiyot age hoide sotto asoron golle nei. Je guru thaguror asroy lolung, guru thagurottuno sange boiyo doge ekkano no mili. Ei doge pele muiyo sange boiyo doge ekkano no mili. Te senotte Bonobhante bhikkhu songho mor monot no pore. Se hodaboyo no holo, guru thagur mor monot no pore, se hodaboyo no holo. Hintu monot no pore, thik age. Poribecchono monot no pore, asoronani monot no pore. Te ha asroy lombo. Ei, te Bonobhante sorasori te jaro asroy lolo hoide. Buddho dhormo jaro. Ei jaro asroy loinei loi, te Bonobhante hi pelo? Jara nahi ei jenikke mottun ekkan beboharik bhabe dukko eje, Bonobhanter gunogan geye koti koti tikke gari hinodon. Bonobhanter gunogan geye deje bideje beradon. Je gorot tande sono sini gor, gorot thei no pai. Baj gorot tele hana di pore goi, matte gorot tele nuo ade, se obosta guri royo. Sigun ekkene tin tala, ser tala building-or moddhe agon. Bonobhante hudu hudu jar, hudu hudu hor, seni hintu legon. Bonobhante jette sijjo mondolire jette sikke diye, tenga puje joma guri no pare, mile morodore tenga bak di no pare, bazarot jei no pare, seder beder guri camera duri mobile loi berei no pare, bodinot tei no pare, giri gorot sob somoi din hajei no pare. Ar ki, ei je hojje herengal guri no pare, huno huni guri no pare, gari magi no pare, bak magi hei no pare, sibor magi no pare, ghor magi no pare, manjottun dan magi no pare. Sini do jono boiyot no lego. Hono grihi pondit dikkene jegun pondit poladon, tarayo do no lego. Bhikkhu jegun pondit ba moddho poladon, tarayo do sini no lego. Kiya? Sini legile hitte no lego mui sange, sini legile tenga no pai. Tenga pai de hodani hon. Ta bujo gelo, se karone te ekkene mui seyong, bhikkhu sromon ar daiyo. Duottun judi mukto odo sele, Bonobhanter jormodin, ek hodai Buddher jormodin, gyan labo din, bek pobitro dinunot judi te, phule phagure judi te man somman de, Buddher poredi jidukko mohapurush agon, prai niji soron gore. Punyo oi, kintu bipodottun tara rokka no peba. Punyo oi, bipodottun hitte rokka no peba? Siyanore te phule phagure nana ekkan lokko tenga dinei di, siyanore man somman de, kintu Ponchosil no pala, tahole te bipodottun rokka pedo noi. Mohapurushor jormodin ba nirodh din je prokrito bichchej goribo, tahole te Ponchosil palei no palei judi tara e somosto hamani goronde oi, ihokale tara suk obo, bobissotedi tara suk obo. Buddho dhormot mui toge seyo binoy, sutru, obhidhormo. Porana otto manjore hobatte noi, manjore sikke dibatte noi, manjore domebatte noi. Binoy, sutru, obhidhormo porede nijore domebatte, nijore longebatte. Nije je lub dej muho loi, je no ador, ei je lub dej muhore kibabe hoi gore, nijore santo guribatte. Ojabin monore jabin pai para, olokki monore lokki, jaulukke monore gujjena. Ei siyan olode binoy. Kajei binoy porinei judi chitto bochonchol oi, toile tar binoy hocche, binoy te no buje. Binoy porinei judi luppon bare, binoy hoda hoinei judi tar hingsegan bare, binoy hocche aro binoy hoda hor, binoy dor hola. Binoy porinei, binoy hoda hoinei judi holona dogonare songo bara gorinei, tahole te binoy no buje. Binoy no buje, te binoy nam dinei di, te olode norokkanore olode registration gore. Registry gore, tar hono rokka nei. Aro sorkare judi hono ekkan registration golle, je hono ekkan sujog subide pai. Ei te norokkan jekke registration gore, binoy nam dinei di, tar rokka nei, tattun odit kale jonmo jonmantore hono hono jonmotte norogot, hono hono jonmotte sorgot, hono hono jonmotte manob kul, iyeni te guri guri roi. Aro bobissotedi tattun norogot ja poribo. Bujile hodagan? Te senotte olode jidukko nahi binoy, senotte mui Bonobhanter ubodej hi? Binoy jano, sutro jano, sigun durot sore dibatte hole hitte sore no nejo. Binoy jano, sutro jano, obhidhormo poro. Ta porileyo hintu tumi manjor dejini bar no goicho. Bhulo bej gori diba. Nije achoron goro, nije boityokko goro, jibonor moddhe santi peba. Te mui senotte mui jano, mui no hong, binoy. Mui bujo, mui sen no hong. Mor binoy, jano hona, bujo hona mor dorkar nei. Mui binoy jano hobatte probojje no hong. Binoy bujo hobatte mui probojje no hong. Sutro jano, obhidhormo protyokko goccho, siyen hobatte mui bhante no hong. Mui bhante oyonge mo akkola janibatte. More mui hene agong, hene elung songsarot. Songsarot enne hi gorongor? Bobissote mui hi gori? Ei somosto ene janibatte olode mui ejjong songsarot. Iya, probojje oyong, onyo ekkan noi. Te senotte jidukko boiyot binoy pitok pori sele, lega pora sikkar doi hine obab nei manjor. Sariputro bhante, Muggolayon bhante, Mohakashyap Anando bhante, Ajibo Srabok ba Ajibo Srabokor sijjo mondoli, jegun asok hoite sombida ora odoyon, nari jati, purush jati, hono binoy hoda nei tara. Jomukto tara hono binoy hoda no hoi, sutro hoda no hoi, obhidhormo hoda no hoi, sutro hoda hoi ucchaho. Tahole tara bekkun mukto. Jegun binoy loi tana tani gocchon, se mukto oyon bile Buddho sastro hono lega nei. Ejette pondit oitte binoy lage, hudu lage? Ontorot. Te jemon Sariputro bhante, Muggolayon bhante tara, Mohakashyap bhante dagi tara, sombida orot Buddho tolendi, tara honodin binoy hoda loi tara tana tani no goron. Tara olode kayik, bachonik, manosik, tinno si tara no janon binoy, Sariputro bhante, no jane sutro, no jane obhidhormo. Hissu di no pai Sariputro Bhante. Ar tar purobe honna Muglayon Bhante. Ta hitte udinnoban hole hoi dilung mui. Tara bobo songsar dukko padon, ek hitte guru togadon tara. Hudu gele mukti peba. Binoy Sutro Abhidhormo tara udinnoban. Hare binoy hoi, hare hi hoi. Ei Ochosit Bhante dagi jakke Ponchoborgiyo sijjo tara hi hoi margo phol hi orohot jekke ola. Ei guru togade ei Ubodikcho loi Kolito dijone Ochosit Bhantere ekjone lak pelo. Boi boi lobo hobor pai. Tattun ubodes sunne sunne te Srotapotti margo. Ei tahole sot binoy hodayo no elo. Sutro hoda, Abhidhormo hoda no elo, Buddho dorson gocchon orohot. Muglayon Bhante 7 dini, Sariputro Bhante 14 dini, orohot oyon biline, buyot pa jeye, Bhantettuno buji loyong buji, Bono Bhantettu. Te kaje, sot do Binoy Sutro Abhidhormo hoda no elo, sot elode lub tiyag, hingse tiyag, oggen tiyag, muho tiyag. Obidya, ek hoda obidya tiyag. Tahole pujot guri ham oi. Ei, senotte olode, bobo songsar guri guri thiyette olode, Binoy Sutro Abhidhormo hub dokko habilona usit. Ar bistarito janana usit, bujona usit. Ar tara nahi bobo songsar dukko ecche olode hibar? Birisudbar. Birisudbare bar anyon ubo. Hi loi ranyon? Ulor bu, amju, amile, hatta, tin bor, tin bor ranyon. Ba holao ranyon. Ranine rani bhat jadodon. Bile holo na bhat hagi. Jo adi diwan ekkena yo bhat hagi gulo. Hi hi ranyon de? A ulu, a amile, holao ranye diya. Aro odarare hodonne, Omolendu tuiyo hagi, Dhirosen tuiyo hagi. Aro onno onno jon agonne tumiyo hagi ba. Te odara jeyon, jacchonne one hijecche hadonno. Juajit diban de hotte, a homole ecche hedu, ora hille hemme. Ba, ecche noi, mui ecche noi, hille te hemme. Te hille hi ranibe? Je amorbu, ulu, amili, polao, je ode ode. A hitte tui pet pora heye thebe? A ecche jugi ecche te noi, no henne go. A je se tonani hille. Ei Gautam Buddho sasono jara nahi dugottun mukti obatte agroho non, age punyo no goron, bortomane tarattun dugottun ajer obatte sinte nei, icche nei, Arjo Mitro Buddhore sebar hodon. Ei siyen olo ei Bonobhante hoda. Bonobhante ta boiyot poille nirban age, te boiyot piyede bili Bonobhante sekken prai hodo. Buddho dhormoano 2500 bojor pure gele sason, oddek par oi gele je hono Buddho sason, sorabigge orohot oi no pare. Tribigge orohot oi pare. Asokkoi sukko orohot oi pare. Te Bonobhante degette Buddho sasone je orohot oi pare, mui tale puro bujje oi, oinne joga sangoi, hono oi parong kina. Judi boiyot bile no thedo, Buddho sasonot orohot oi no pare, dinno jiyegoi, tale Bonobhante puro bujje no olo. Giri guri na te thelo. Orohot oi pare jekke siyen peye, ei te Bonobhante puro bujje oi. Puro bujje oi ni oi, tattun nirban jebar ar nahi agroho ar no elo. Manjor monot age ki na hoi pattung noi, mottun monot age sobar moddhe hoye, dayogo sobat, bhikkhu sromono sobat hoye, nirban jebar nahi tattun agroho nei. Hitte nei? Arjo Mitro Buddho sason, tar ayuhal bornona golle uccho goregoi. Gautam Buddho sason hub niduk tuguk nire ditti. Ei iyeni jekke olo, seni te Arjo Mitro Buddhore sebatte probijjo oinei oi, paromi punno guribatte bhante ekkan agroho jormelo. Pijor gojje ek tattun more hoyede, Ogro Bongso bhantettun nahi pijor gojje, Sile Longar bhantettun nahi pijor gojje. Te Arjo Mitro Buddho ele sari Arjo Sotto hodan judo guri hobo gi hina? Mongol Sutro bo judo hobo na? Ar je Sil Somadhi Progga hoda Sotiputtan Sutro bo judo guri hobo gi hina? Te se bhantegune uttor dilekke, na, sadon tara bile honne sadon sanye noi. Debota montro je ibe. Odito Buddho ni iyen hoyon, bortomane ibe hoyen, bobissote uni iyen hoba. Mongol Sutro hoye ei 38 prokar mongol, Sotiputtan Sutro hoye debogan gobesona je iyen hobar kide bej kom nei. Namani bej kom, Buddhogun hono bej kom noi. Otite une je ubodej, bortomane une siyan, bobissote e uniyo siyan. Te bile bhante sinti guri selo. A iyen hi hotte sale? A bile nuo nuo obo bile hoda hoda hoite, siyen suni du. A Gautam Buddho hoi jiye je ta hoye de hodani a hitte. To sale setta goro, ei setta guri ure bhante bari jiye hoite. Pujut gurinei. Ei bacche no thai de Arjo Mitro Buddhore. Karon bacche te to sele hoi lokko kudi bar jonmo gore. Hudu hudu ja pore, tar hono thik nei. Otitor dukkoni hoda bad, bortomane je dukkoni pangor, iyeni sojjo noi. Aro jormo jormantore hoyek koti bojor hene mui aro jonom hene mui hosto guri ei Gautam Buddho sasono parong kina chesta gocchongor, ham oye. Ei bhante hotte. Te senotte olode tomare ei uju guri hoide de gele more ek ei sikkito manje pijor gojje de Rangamatte, ser Ingrejir moddhe. Bhante, Bono bhantettu ek mukke gyan age, di mukke gyan nei. Monge hinja. Te Bono bhante hoide, adamo manucchun, je manucchun osikkito, dhormo no bujon, duk kam no golle bhat hei no pai. Sei manucchun hoide te hoi pai, town-o manucchun te hoi no pai. Sitte Bono bhante hoide ek mukke gyan hotta. Motte thik oye tomar hodagan. Lori sori benne tomar hodagan oye. Te arekkena dole bekke guri de hene hene. Hoide adame adame hiyongot jai. Pogire jora de jiyede bajo bulloi tani nejeyon de ho. Sampane ami pangot jedong Bono bhante loi. He, si, he, gune theli theli, pal mari mari thelonne sampan, ikke sampan no degong. Te nugoloi pangot jedong ami. Te mo age puro ujei ne une hingiri jeyo. Ije goriso. Thek dile Bono bhante pangot jedong. Tin chakka gari loi. Te senotte hotte sidu jai. Townot gele hoito gom gom habo dabo, ghor bari age, dan duon, gari loi suge je pare, suge ei pare, townot hitte no jai. Sorot daga, sorot hitte no jai Bono bhante. Seitte Bono bhante gyanan ek mukki. He, hobor thik age. Bono bhante olode te norok hare hoite buji, sorgo hare hoite buji, ki karone manob jibon, ki karone tijjok jibon, ki kormo golle predo jibon, ki ham golle norok, ki ham golle Brahmalok, ki ham golle dukko mukti nirban, sen Bono bhante hobor pai ni. Senotte townot Buddho dhormo noi. Townot olode Buddho bhikkhu judi thele pap oi. Bhikkhuro pap oi, grihi gorot thele goi, ar hi dayokkunoro pap oi. Bhante olode dayokkunore punyo paide noi, doye no gore de noi, doye gore, doye gunne no jai de townot Buddho dhormo noi. Ei se achoron-an ekmatro Jogasiddhi bhante palebar chesta gore. Te townot no thai, grihi gorot te no thai. Bharot gele more hon, bhante omuk, bhante omuk, omuk gorot roye goi, omuk bodinot roye goi. Sibe do te omuk bhante, mui do Jogasiddhi bhante. Omuk bhante thei pare goi, Jogasiddhi bhante thei no paribo, haron naman bej kom do. Kormo biyo bej kom. Ei ditte mui jange jon mada guro jor redoi, ei jor gukruk. Jot redoi jot gukruk. Hoto guo huri, ar gari hoto huri otiritto guo sara pai. Ei siyot gumrung guri thei. Mo loge loge jara jan bekkun uo ekka diban. Ei sannye guri thei dung mui. Pode pode, pode gade. Mui sannye gurinei grihi gorot karon iyen sikke age. Ekkale bhikkhu naman no di. Ei je 89 Ingreji borsa agedi ek bhikkhu no dege Bono bhante. Sejo korbo si pore bhikkhubo naman. Te hotte omuk si hudu gelo? A more hoide habor no pele bo na habor peye. Tin din tide no degede Bono bhante. Te aikku agede lo pore. Se lobottun pijor gorette. Loboi hotte bhante si sorot jiyede. Hiya? Bukko jiyut jiyut gore, ei porikke gora jiyede. Hudu age hoi jai, hudu age pap oi jede, hospitalot gele bhante bodi ot age hoi. Ei tara hor bile. No obo aro siye para bile hoi. Buddho oyede, bipodot pole, susil binoy niti janye manjo gorot hub bipodot pole rette pare de. Hintu retto ghum jei patto no. Chok per pere daikkuno ghum jei no paribe, bikkuyo ghum jei patto no. Haje te sot agegoi ghum jei jei. Har habar pele do thai. Siyen sorasori holo, te loboi holo de, sunyo bunyo holo bhante obo, holo udi jeyegoi. Benne bor oine, bhante hijoro rette, si re habor pele do de, bhante noi mor bhul oye de. Bodino no thaio, giri gorot do no thaio. Hospitalot bhorti oine roye de. Sale sari bo roye oide giri gorot. Tahole se jaga ikke judi mui Dhaka, Subhasis building-o gorot, Agartala, Majonye gorot judi mui borsa gorongoi, te mor obosta hi obo ekka ije gori so. Te judi sitte name jeinei judi tin din dine te judi para jeye oi, iye Mohodan noi, iye Bonobhante hoda. Ei sini hitte no lego mui, bottomane Binoy Dhar bhikkune sini hitte no lego. Bottomane Binoy Dhar darikkune sini hitte no lego. Sini do mul hoda. Tahole te tin din thaile judi te para jeye oi, te borsa dhoille tar obosta hi obo, Joga Siddhi Bhanter obosta. Ei senotte olode niti palana, bujona, jemon Homola Nagar gelo. Hugi MLA une togadonne more, ek MLA. 12 Ingreji Nirupome holo more. Motte Aizawl hudu de, bile omuk bhante thai, bile Nondobo bile thai, omuke thai, somuke thai, Changma hoi tin tala ugure. Se te thai di, te Nondo de, mui hono Nondo noi. Omuke aiye de Porga de, mui hono Porga noi. Tahole hugi une darai gottonne tore sebai. Jao bai, jekke darai gotton, jaga togo. Jaga togoine toge Nirupome sekke MLA elo. Ikke aro bor officer oye, ikke Delhi tai sombhoboto. Mui hotte iye goro. Hembo age, Aizawl-ot do GOC age, sombhoboto bor handleman age. Handleman-ot boro boro mattan, samarik handleman-ot. Aro hugi une dan dhormo no bujo. Handleman-o hulo madot GOC loi jogajog gore mui sot themboi. Te Nirupome jogajog gocche. GOC no elo sombhoboto Birgen ne honna hoide bile Uma. Se dhormoguru ele do osubide nei. Hulo madot noi do, amar mondir agon do. Aro Hindu mondir agon do. Mondir agon, amar sot hono manujo no than, hissu no than, ami sot bana pujo gori hoide do. Mondirot thei paribo. Ei, te Aizawl gero hona guri dun ya. Jeyo, Nirupome hoide, o guri pellong hoide. Meditation hoide center agede, Aizawl-ottun hi 46 ne 47 kilometer durot. Te 71 Ingreji te sini bani di. Orthat ekko horu, ei sot te toyong oi. Army camp-o bidire thei no pang. Hoda hoda. Ei sot jeinei je hugi une, Berentiuma, Bandor Bagol, Perelasi, mor ubodesh nai hara onoi. Ei gom oinne, hugibo MLA bo, ei more 10 lakh tenga poriskar de. Changma House-or moddhe. Retto sidu tangoi durot, ui ubodesh dibatte hakkon je Changma House-or tin tala ugure ejon. Ei saidodi mui thedung. Ei se karone olode, te Bonobhante je bhodrolokkore bujei dilung niye, Bonobhante te kormo sombonde te dokko te habil, senotte tana non Bonobhante. Jare jare Bonobhante thai hine, atto domon, chitto domon, indriyo domon, ei ontordristi gyan, nijore judi ontoror dhormo rokka gotto gele, sari ajjo sotto bujto sele, ekmatro jare, jar ta pore, e tare hoide Bonobhante hoi. Te hoide, "Thik age, or bhante." Toile do mui Bonobhantere onek jagat hoyong, te ek gocche, mo te Bonobhante tor oporad oye, bhantere ek gocche oye oi, tui bhante idu jeinei homa makkoi ja. Sekke bhante elode Hagarasuri, sombhoboto jeinei je homa makke. Mui homa makkoi ja, tui saiye no hoi. Bonobhante hare doye gurinei, horore doye guri, sijjo mondolire doye guri, Bonobhante giri gorot tokkoi, hulo mela madot tokkoi, hospitalot tokkoi, tar hono oporad nei. Binoy rokkatte sijjo mondolire otur bobissode ar upasok upasikare sikke dibatte Bonobhante sini te no paleleyo sole ta. Te mui mul te binoy dhor. Te sutro dhor. Karon kayik, bachonik, manosik tinno sin rokka golle bek bineyeni tomar janana dorkar nei, bujona dorkar nei. Kayik, bachonik, manosik tinno sin, orthat doccho kusol dhormo tomar do perai bangi do. Siyen jodi tumi rokka goro, bek silun tomar aro. Hono osubide nei. Jemon iyot, ei goranot, Eboyo tumi bodogi. Eboyo tumi bodogi. Ami tulle ami hobore gorano hi hi lagge. Balu, cement, hongor, rod, pani ekkan diyen noi lagge. Eboyo tumi ode belli. Eboyo tumi ode belli. Bekkani janana dorkar nei do. Belli an sara oyo thelegi olode do. E binoy bekkani udi udi ama togana niyom noi. Kayik bachoni manosik thik ole do ham sai. Te siyen olode Buddhor binoy. Te mo dokken lega pora no sikke munissuor, Ponchosil no paliye munissoro jadot, ongso bongso jonmo lona. Mo dokken somogro Tripidok boiyot jeni lega age, Buddho 45 bojor song hoye, seni mottun janana, bujona, hobor pana, mor somoy nei do. Bujonayo sombhob noi, janana. Jemon Buddho somoy moddhe jidukko oro hoda tara bek binoyeni no janon do. Hodagan monot ragei. Bek sutro tara no janon do. Anando bhante janye de bek sutro. Upali bhante janye de bek binoye. Hintu binoy no janode oro oye Upali bhante. Hodagan monot ragei. Te binoy palinei noi. Kayik bachoni manosik hinedi songjodo oine binoy bekkani pala oye sot. Bekkani Upali bhante binoy janini, bujini, te orohot no oye, tar age orohot oye. Orohot oye ase binoyeni Buddho mumotto gocche. Bujile do hodagan. Anuruddho bhante, Abhidhormo no bujode te orohot no oye. Abhidhormo buji buji, te nijo dhormo buji buji, lub dei mo hoi gurinei te Abhidhormo bichar diye de. Tobe Anando bhante, te bek sutro janode, jani june te srotapotti noi. Anando bhante sutro janode te sroddha bole, bijjor bole, te srotapotti margo diye. Peinebe Buddho idine Buddho idine sutro moddhe hoite de. Bujile do hodagan. Ei somoy olode jara mukti togodoni, ei Durga daga di no hoiche. Gada gadi goille, jalubot poribi, bejalot poribi, tahole somoy bo nosto obo, durlob manob jibonan, ihokale jelot pocche manjottun bai duk pade baddho, posu pokkittun bai duk pade tumi baddho oba. Ekkale bo age bhante mui tare bujon di dong. Sombhoboto mas mas obo parapang 89 ingreji. Hi abodda guri ekkan hoda holo. Thakur guri utti. Bijonan hodok guri utti mo. Bitte bitti. Ekkena thakur noi ekko hoye de. Thakur holo. Gendi sange hor. Oi jani hoi omohodosu. Bhante do bhikkhu bere homai thakur oi diya. Omohodosu kor thakur oi jani di. Ela oi tumbai ku konde. Te more hoide, tui do oyot hoide, sromon oyot hoide, bhante do obe ho, anya angul dege dege hotte. Oi jani hoide, bhikkhu, thakur oi jani hoide, santi pebe, oi jani hoide, ela oi bai pebe. Te se hoi dilo, bhante oi jani hoide, mui hoide dekkonge hoide, dekkonge hoide, bhikkhu hoide, thakur lega sigodonne hoide, hanodonne dekkonge hoide. Rumot tumi hoide hanodonne dekkong. Ekla uddo hanode no degong. Hado hugurot tumi ekka duk patte noi ho. Ei je more bhante bujei dilo. Hotte hugure pide hele mo hanon ji ho. Lekto bari donne daba. Te hei do thakur hoide hanette ho, thakur be ekla uddo tumi duk patte. Muiyo dekkong hanode bhikkhu. Ejo hani hani agon. Muiyo proman pang. Mo mujungodo hanyo, mui poitta mui lagi mujungodo sukuyo mui hanodonde. A hitte hanor? Hitte hanor ekka hongor loi tu. Poitta mui loi jene je, hoide tui do more hobor pai. Mui do tore hoyong hoide mui norogot jei. Thego somotte somne dikkonge hor ecche. Thego somore hoide suichenge mui sottun dure dongor. Thego somore dogani bhangi dongor. Thego somore dogana bhangi dongor, sini hoide somne dikkonge. Ei, se noi je, muttun jagi noi je, rage no parong sogo bani noi je, mui hitte gocchong, onutotto. Te tare hoilung oi mui, motto udi jai dole yo, tui onitto bhabona gor. Hoide no parong edo hor. Age hitte purim mui hoi norogot. Mui do tare hoyong, mui norogot purim mui. Hi ar guribo. Dui kari hamole senotte, hanileyo no obo, ajileyo no. Ei dui kari no ole tumi hano. Ontoranedi, huji mone tumi hano. Huji mone tumi rajat poro, huji mone tumi goribot poro. Siyen hon dokke ar? Huji mone rajot. Jemon jekke tenga poije sobai nei, ujunne nei. Tekke je porana no baje. Ikke 50,000 tenga dile tumi, ene tumi dan di no paro. Oi ne hoda ba. Te, heyegan suk peinei de tumi. Mot bang Ponchosilor birodita goccho. Typhoid jor oini, malaria jor oini, jaundice oini. Sekke mot hi paccho, no paro hoito. Te osuk oile tui sil pale paro, gom thakle ekku pale no paro. Ei gom thakle sini je purana, mui osuk oile edok din sotti hi no paro. Edok din mot bang hi no parong tara heye. Te mui gom thakle ekku no parong. Sekke do mui bacchong no hini. Seni no hini, osuk oini. Tahole gom thakle tumi heyanore, tumi monanore, tumi osuk gurinei tumi niti paro. Te hoje ala tala ole, tumi jodi dan dide so, hoje ala tala ole, sekke tumi goribot poro. Agede mui 2000 tenga loi majta diyong. Ikke do maje 30,000 pangor. Ai hitte mui ei se jodi puron gori pen saran golle, bortomane tenga udibo, unnoyon lagi pare. Odito gorom, goribbe jodi mono no tai, ei bortomane tenga udibo sele tenga no udibo. Amore no debo. Mui do iyeni podcast ani habi male bekkune dorani dukko tenga hudu hudu honne. Oh, mui jiyan gorim siyan honge, mui no hoile no. Ekkena ere niji hoi na. Ikkine je pottani paon lage, bhikkhu sromono mo sijjo mondoli yo no degon. Tumi noi. Sen podcast ani hai jori obo, tara yo no degon, sen beri no paro. Proti daily 60,000, 60,000, 60,000, 60,000 tenga gari, tinan gari ani ani pottani hi gori dongotte. Ije goriso. Ta tumi sinta, mui hono ekko sinta gori toyo. Aro bobissote ni, thekko udinye hongotte, gulli aro mottun purona daiyo. Hala do. Ecchi. Te mui joda ongor, dino thangor. Karon sobi di ekko manuj dorkar. Hono pagra gotton ki na. Karon 1 ghonta pagra golle 25,000 tenga udi. Hono jon theye nei te mui thangor. Te thangor edu hoda hobar hono manuj nei. Ei jot ekke themboi, somoi bore jot kadangoi. Pire doille pagle doille bacche tani. Hala dune ine hole deban de. Diba diyo. He aro hamot jangotte, hamo indi jangotte, dege dibe loitte, dapor baje. Hala duna loitte, moji boja nene, nadinno. Dud kele hoide nije ikko noi, ei to. Jonmo hoite 18 bojor, 19 bojor di. Ene lola badi guri mot jinghaniyan jiyegoi. Giri probijje jibonot 10 bojor mo bektigoto ham goccho. Bonobhante loi poramorso gurinei, aro tara bile hissu boyos thani bette, 2 bojor ene oyon. Tahole 30 bojor porjonto, motte bektigoto 10 bojor ham goccho, 30 bojor porjonto motte ham goccho. Ekko manuj bali no mane, toma dokke moricho. Hire bile de dokke. Ikke manjo ham no gori ma, mo bektigoto ham mui no gorong ora, hiyo mo ham gorong. Eto mui hiyo mo ham no gorong, ei lari lari hiyo mo ham gorong. Ekka, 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 ekka. Tahole dole duri ei hiyo, omuk hiyo. Hiyo gorong te mui eto hiyo mo ham no gorong. Ta hiyo mo ham gorong hiyo, ekka gori baki se hiyo. Edo no gorong mui. Iyot ekka ekka attengani, ekka ekka larang te, hi ekka sor gorongotte. Doro doro age, ekka ekka sor gorongotte. Tahole hi ham gora, tui hi gori, ekka gori babi sei. Ei je karone olode kine tomare je holo, te tumi ar kine bek hoda noi. Bonobhanter ubodej. Ei je mul ubodej Bonobhantere sinibar sele, tare mani di, tar jonmo dinno, jempai ekkan manjor akorson palebatte. Ek lombor tomar akorson o poribo, Bonobhante kibabe te, Bonobhante ubadiyan pelo, Bonobhante jeda thagotte manje jebabe tare manobe hucchon, muri janar pore sittun de bhantere manje soron gotton. Bobissotedi aro soron goribe. Ki karone soron goribe? Ei mui homole holung hoda ekkan hoda hoi dongotte, mor iye bohu jaga ture lakkun. Balokkani jaga mui bere pellung. Hintu mui bere no pang hitte, more olode sabi toyon. Orthat sabi toyon na hole to bekkune bujo. Protyokko bhabe pujjang jeinei je more ekkore hoyo. Sat Ingreji ghotona protyokko bhabe hoyo. Ek sonnasi iye hotte, hajijjo jen hoi no di. Hotte iye hoide bhantere hoide sat Ingreji jekke mare peladon. Mui sot elung ho. Te to mui bijor gocchong se marana dalo tuiyo ele na, muiyo bijor gocchong. Hoide muiyo elung ho sot. He? Hobor no pedo. Hoide Bonobhante anyor mujungot elo. Tare hoide anyor ne hoide habor ekkan dine hoide anyor thiye roye Bonobhante no de, Bonobhante mujungot hoide peladon ne. Bhantettun ikko hoide sromon elo, army-tun habor, iye, sagori sari sromon oi niroj hoito. Tar arokkore hoide duon, e dam dum dede, tar pore hoide tarare pele ana poredi hoide bhantere mare dile. Muni Somono sala bichon no dai jot hotte. Te bhante hoide hene hene hoide te. Ta sijjo no hoide jottun te jibonan ferot pei. Te mui bidire jeinei se marana talo tuiyo ele na. Hoide mui no elung mor bhante. Se marana talo. Aro hoide jidukko hoide baredi ela. To sijjo no hoide jon muot to. Suot hoide tin ser jon elakke hoide mariye da. U ami udi no pei. Karon tui je jebe ami bekkune dega oye je joton. Aro bile sinyo somada dibe, somada dibe, jogo sidi bande eje. Hobore ami bekkun jeye de to. Tui je nije bi guri. Dedon noi de hokka thokka. Hene hene hoide. E, te se hodabo hoide. Ekkobare hoyekjon daibo mujungot sinyo hotte te. Tahole more e te jot pijo hoiche de. Ikko daibo, "Accha bhante tore sedokkani goro." Bejar pai ne no pai? Ai bejar pai to mo. Bejar no pang. Rang no ude, rago no ude to. Hiya? Toi pire pang. Pire pang. Bejar no pang, rago no ude. Siyen oi nakke hotte siyen hei niyo. Mo te thon na din no, goda aj guri gore ekko dele pire pai ne no, pire no pai. Rago de no ude to. Bejar, bejar no pai. Tare hoti guri oi sinto utpotti oi nadin no pang go. Suorot hoide hangai hor mo nadin. E muiyo jai nadin ejo, ar no budon goron de ai hono. Hon obo. Ate nadin no tumi de jora. Te muk loi poitte buai ni. Nadin debatte tara hoitte ar hei, siyen do ta kolon. Jemon ikkine police-un, Dursuri police-un, te nadin no jor no hebo. Tara hoitte, hodar hoda. Kaje, godai guri jora bole, siyen do tor ham, tor kormo loi do tor nadin. To tore no jorebo, ammo kormo gottung gele lagbe bai, ya are bejar be umor. E je noide, ekkore bari aji utton manuchchune. Oyo hodon, amar do sedokkani hando gen, amar do uju ujede hodon, dam dum diye. Mo dam nadin, kormo golle do nadin pai di, muk lole. Te mui kormo gottung hide bai di, ajan ecche do hodonne more. Suot. Songho prodhan bile bor bhante Joga Siddhi bhante. Dhormo hoda suni de na hono. Joga Siddhi bhante ene songho prodhan ho. Te lori iye prodhan, lora iye prodhan. Songho gora prodhan. Prajige prodhan iye no. Ama hoi hoi berane. Tara bole ami no hobong hodon dai ekkuni. Te Bangladesh ar menya dai. Ami hobor bi hodon. Ei, sikke olode, ai prodhan ole do. Dangor bhante hole mui bekkunottun sigon hiyan hengeda. 70 heji, 80 heji bojan mui agede, 52 heji, 53 heji. Ikke na ekka hiyan baise, age 46 heji tange. Sindiyo dangor bhante hene hong more. Songho prodhan hole lore iye prodhan. Osubide nei do. Te ekkene senotte tomare jeni holung, hub songkipto bhabe Bonobhante sobab choritro hoda je acharo hoda ekka hoi dilung, ekka guri hoi dong hoi ekkan hoda. Bonobhante niti, Buddho niti acharon gurinei judi durlob manob jibonan sartok guribatte jo, Bonobhante jonmo grihi jibonot kibabe roye, siyan bad dinedi probojje oinei te kibabe roye te, siyan onusoron gorana dorkar, siyan bujona dorkar. Bhante prai hodo 9 bojor bile te degi nela don pada thagode, ajar majje debado pindosoronot jeye bhat no pai. Ulo hodo peye oi pogra bhat heye, pet no bore. Te berang berang guri rod bajje, prai 10ta bajalli. Baji na baji, rodot age oide ikko guttiye, padari gaj agede suot, siboran bilengiri toye, te su rodot ha, degede ta ajubore. Ta ajubore ne te siboran ucche, haron jaro bidire do, ene thelo no osubide nei. Ta ajubore deinei de, ta ajubore bile gelo, jeinei je bile holloi di, ha, rodi, rodi noro. Edok hoyong tore, mui jen no obaite to ole ebar to hosto no ho. Jare jare bone bone thagode, hudu bhat, hudu hi, hodo pidi haje sigon thagode, gorot thagode. Bari pidi hedo bile bhante, Bangal pidi, Bangale baneye. Iye ekko pide bhante ibe hej guri bile gajo gutto pele diyecche. Ruj pide bhante bile pele diyecche de, sorga ada pide dokke ruj pide onne ya. Gutto pele diyecche de, iyeni tui hej. Te sromon ijebe no degoi, nadin ijebe diyecche hoide. bari hodok porane mage, ei de hei no porat. Ete elogoi, eine, se hodagan upolokko nicchede huttun, Jomosugottun jeinei je Bono Biharot Bimolore hul padi don. Pani bodol hara age. Bimole poran bajebatte nago sire ulledi sul nagore. Bonobhante sijjon nono olode asra oyon, ese uno maramari. Ese upolokke Bonobhante sen desona hocche prai 3.5 ghonta, hijakkani age. Ei jot bile holode, bhante bile sinde gorette, hemme no hem bide bhante bu, gojiyo no dilo, hemme no hem. Hotte bile. Adam bere bere hobo goi mo ajo bari goppu. Mo nadinnore rodinnore ekbar nibide dong de heye bol ilo bol. Je bile na mate heye mo ya bide bhante bu. No helu no. Ei je bile je heye bol de bile. Heye te nole no helu no, no hele morong te. Ye thik hotte mui 9 bojore hoi diye. Mo ajubu oi hotte ikko nadin ijebe ei ruj kada bidi, iye, bidi ekko degoi di. Tomi hotte ikkine iyot sugoror abaji, polao, bireni, sagolor abaji, gabala dige angu, ei, lei dige hoide, apel hini hoide tumi maramari ni gorotte, no bujotte, biyakkol, murkho manuj, nada manuj. Emon oshil bhasha loi jol goillo. Bekkani oshil bhasha, horoj bhasha loi bhante jol goillo. Hintu bujili, siyan olode bhante sittogoto oshil bhasha noi. Aklani gom noi hina amare sili hoyede. Bujile do hodagan. Hamajjere no dego, dum dum logani muroi de, rag udine no muroi de hamajje logani. Loganore dadot tuli utte te muroi de. Iye Bonobhante joto puror oshil, horoj bhasha ami suni hanedi. Ho, te olode amare dadot tuli utte hoda hoi. He, te bhante ono krudo monobhab hoi te no hoi, hingse monobhab hoi te no hoi. Karon tare hoide Sotguru. Ei je Sotguru hoda, te mui ei sijjo mondolire mui hoi dongotte ai. Te mottun sur guri guri judi Bonobhante jeni ubode age, tomare sunongor, tumi judi bebohar goro, sini judi achar bebohar goro, tumi nije dego, bekku tara mottun diba na no gore, tara sur guri guri deba, ba probajje gurinei deba. Te senotte olode gurutto gubone ei sur no gore, probajje guri sur no gore, sur golle kormo oi jai, sini oporad oi. Ei se karone te ekkene tomare ar ekkene hoda bej no homar, te Bonobhante din, ei jonmo dinno, te mui do dole dale Bonobhante jonmo dinno mui soron gorongge hon dokkiyan. Ei Bonobhante jonmo din olode 57 ingreji hoite palon gotton, 97 ingreji hoite palon gotton. Te Bonobhante jonmo din olo, ibe subo din, santi din. Te se dinno olodune mui sekke ei je 97 ingrejir age Bonobhante January 8 tarik jekke soron oi. Ei je January 8 tarikkor moddhe mui Bonobhante jonmo din, Buddhor jonmo din mui palon gorong. Mui palon goronge pule pagure noi. Mui palon goronge Buddhor jekke giri jibonot jekke ja hando gyan oye, Bojegi Purnima mui udjabon gottung, Buddhor jonmo din. Hene gorong mui? Ei dinor moddhe ja tuktak ham age, hamani sari sure jaro bidire jeinei je olo gune hano babona hoda no jano, babona hoda no bujo, mui sanye guruttun hono bangi no pang, bangi suni no pang, ar hono boi pori no jano. Te sekkene te jaro bidire olo gune mui jittur pare bana babong oi degi ei jogodot. Jogodot ekkan guri mottun sitto bol elo, sittobot sriti shokti elo, mui no them. Orthat moronanusriti bhabona. Mui no them, ei jogodot mui no them, no them. Ei sannye gurinei mui olode onitto ortho, dukkho ortho, onatta ortho mui do sekke udi no pang. Bana no them an, monot udi, ei no them. Ei singiri mui Bonobhante, iye Buddho jonmo din mui sekke singiri palon gottung goi. Te probojje oinei yo, thik Bojegi Purnimabot, 93 ingrejir age prai mui ghum no jedung Bojegi Purnima. Ret din mui olode jittur pare sriti sohokare thedung. Ar ei Bonobhante jonmo dinno do mui sannye guri soron gorong niya. Ei Bonobhante hille January 8 tarik tar jonmo din. Ecche mui 7 tarik. Retto mui chesta gorong je Bonobhante je Mohapurush oye, ei dinno jonmo loinei loi. Ei dinno mui soron gurinei guri. Muiyo hono bobissotedi manjo idu Mohapurushor dorkar nei mor. Jono idu mor hono sittobot hono suk oi nei. Sittobot hono santi oi nei. Ui ta 93 ingrejir age. Te hono santi oi nei, Buddho dorson dhormo lab, sari ajjo sitto gyan, hono mor oi kina, mui retto sannye mui hosto gottung. Singiri olode mui ei Bonobhante jonmo dinore mui somman gorong na sebabe. Te senotte tumi ikkine olode je Bonobhante age ikkine jedokkani tana tani, gojagoji gotto, sini olode belainot pole bajjo nana porolap bugo pore, kene porolap bugiye porolap bugo do, tara purodi tui moitri goro, pokko bipokko, eta pokko ole bejal, ota pokko ole bejal, haro pokko no oyonne tumi. Sudu binoy pokko, jedinne odinne ekko manje holli, ikke manuchun bak bak oyon, pholona pokko, domona pokko, songskaro pokko, ar osongskaro pokko, mone hi obak, te mui hongotte je manuchun bile pholona domona tara bile ikkini haro pokko no nibegar, tara bile binoy pokko, te Bonobhante pokko, mui hongotte sino mije hoda, se bodroluk umile tinjon icchonne bodroluk Ramaittettun. Se hoda hodon ni, hi obo mottun pijor gotton ni, motte hi obo, dongso oi pureye, moranan bagi age. Te kaje, je Bonobhante pokko dabi gore, hoide nedo duk dun jigor bhante, motte siyen hoi no pari. Ar ei binoy pokko je hola, siyeno mije hoda. Tobe ekkan gom Bonobhante pokko hor, siyeno ekkan kusol. Binoy pokko te je dabi oi, siyeno kusol. Kintu te mot khai hina, hoide mot khai do. A huttun binoy pokko olo? Te te juara hoi kina, mot khai kina, te binoy pokko Bonobhante pokko. Bile juara iye hoi, modo hai. Tahole huttun Bonobhante bhokto? Noi, se muidi bhokto. Bonobhante bhokto ole je hono ekkan tenga pai parapang sikke hotte de. Se hintu Bonobhante bhokto noi. Bonobhante bhokto maikot hoboto noi. Sobar moddhe hoboto noi mui Bonobhante bhokto. Mui binoy bhokto hoboto noi. Ontorot tumi palon gori no, lokki gori thago, tumi santi peba. Iyen hoi dilung, te ekkena olo 11ta bajalle. 19 Ingreji je hodabo tomare hoi duong. Ei je 19 Ingreji hoite corona virus prochar obar age January 1 tarik. Hoite 28 Ingreji bidire tomare jen hoi duong. Tobe ejjere dore ni seyo, ar gelle retto, ponju retto re ni seyo. Pittimir moddhe doja bhobone ecche, mui harottun sunile noi, jemon bhumihompo ba, dhormo diccho hor, ede hor, ode hor, se mui tomare ni hoi dong, tumi bijor gori. Jittur obo sittur no obo. Rokka gorile gori para jai, hintu gora no obo. Te siyen do no olo, bhumihompo ar. Hoda hoda. Ikke ekkan tomare hoda hong aro. Ei je 26 Ingreji bo sommiye, 25 Ingreji bo jemba dor gore para, 26 Ingreji bo sittu ajar gune dor gore para. Ejjere do dole seyo, mono anat baja degi, oiyo pare, no oiyo pare. Hamakkai hobor noi, je mono anat baja degi sen ejje hoi do, umullo hoi do, dene de. Ei January 8 tarik, April-o 14 tarigor bidire bor tablet-to hudi pare. Biswo juddo do bacche, hudi pare. Iye, jiyen dekko, judi April-o 14 tarigor bidire judi je hono jagat judi boro dhoronor boma judi no hudo, tale pai di dire de. Ei sekke ekka iyotto kiyoi rokka goriye honna age, kiyoi nei rokka goriye. Karon kormophol poripokko ole nijore nije rokka gori no pare. Sekke ja pore, ei se karone olode ekkene tumi mile morot bondhu bandhob, tumi ja ago, hobora hobor goro, honna honna more, honna hi oi, oi thik nei. Juddho no mole ami buro oine moribo, pire dhorine moribo, tumi siloban oiyo, iyo siloban bade hono upai nei. Nijore nije tumi rokka goro. Tumi ono boma no malo, tumi ono boma hudo na rokka guri patta nei. Oi nei no hoda da? Boma malik mui noi, mui hene rokka guri? Je malik te rokka guri pare. Tumi boma malik noi, tui hene rokka guribi? Kaje ami boma malik noi, maramari malik noi, hingse hingsi malik noi, ami se rokka guri no pari. Nijore nije rokka guribatte tumi Ponchosil palo, ei Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron ba Bonobhante soron. Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron lole Bonobhante soron, siloban bhikkhu songho soron olo. Ei soronan judi loinei thei paro, tahole jibonan tumi mone guri diye, nijore nije tumi rokka guri pari diye. Ihokale songjom, lokki, aillegi, niti oinei. Ihokale jekke tumi ei okujol dhormore tyag gurinei, kujol dhormo loi jekke tumi thei paribe, ihokal porokal tumi bobissotedi, ihokale santiye theba, mole suge moribe, bobissotedi tomar onirban kal porjonto tomar suk obo, santi obo, ar poroborti somosto dukko doja osanti, sari arjo sotto gyan, protyokko oinei proditto somutpad niti gyan, obidde trishna hoi oinei dukko mukti tumi nirban jei paribe. Ei sekke olode tumi dojjo dhoro, sojjo goro, kayik bachonik manosik songjom ona bade hono upai nei. Tai ki otit bortomane ja punyo goro, ei punyor bole ihokale ei dejor moddhe suk ok, je nahi bichchor moddhe osanti ekkan sristi, jotilota ekkan dega jar, siyeno jahate sot debogone senottun rokka goron. te mui na lelungi, te deleyo. Hoi do do, Buddho jiyen hoi siyen bekkom noi, ama iyeni bekkom oi pare. Oiyo pare, no oiyo pare. Judi oi, no oi para, tumiyo prarthona goribe, sot debo no idu, hangodi miyodi goribe, sari lokpal Buddho sason debota idu. Ei bor bor bomagun jahate no hudon, osanto pittimi jahate santo oi, osanto manob jahate santo oi, oggeni manuj geni odo, sroddhaban manuj aro sroddhaban baro, jara hetu age, tara dukko mukti nirban odo, jara dihetu, tara Ponchosil palado, jara ohetu, tara ohetu oinei oi, jahate bobissodedi dugottun tara mukto oi paron. Te otit bortomane ja punyo goille, ei punyor phole ihokale suk santi oinei oi, onirban kal porjonto tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebo.